Ko e kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa ʻoatu pē mei he fale ni kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama ko ia ko e Fafangu ʻa Saione, ʻa ia ʻoku ʻoatu maʻu pē pea mei heni he uike kotoa pē pea mo Faifekau Salesi Vaka. ʻOku ou loto ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē kāinga ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ni, pea mo e fakatauange ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, lava ke mou fanongoa pea tau kau fakataha ʻi he polokalama ko ia Fafangu ʻa Saione ki he uike ni pea ʻoku fiefia ke talitali lelei kimoutolu. Faingamālie foki ko eni, ʻoku fiefia ke talitali lelei e Faifekau ki Senē, ʻAositelēlia, ʻa ia ʻoku ne ʻi ai ke lava ke ma fakahoko e polokalama ʻi he uike ni. ʻE Faifekau, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni, pea mālō mo e ngāue lahi ʻoku fakahoko mei ʻAositelēlia na. Fēfē hake Faifekau ki he uike ni, ko e uike foʻou eni, neongo ʻoku ta polokalama ʻi he Falaite, ka ko e fakafiefia ʻoku lava ke ta kei maʻu pē moʻui Faifekau, ta aʻu mai ki he uike ni ki he polokalama Fafangu ʻa Saione, fēfē fāmili pea mo e nofo ʻoku fakahoko, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku mou kei ʻi he, teʻeki ai ke mou foki ki ʻapi ka ʻoku fēfē hake Faifekau. ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he kei fongofonga ola ʻa e ʻOtua ʻo langi. Ko ia. Makatuʻunga ai ʻeta maʻu ʻa e mānava moʻui he ʻaho foʻou ko eni. Pea hangē pē ko hoʻo fakalanga talanoa ki he ta kiʻi fuoloa ʻeta taʻefehokotaki fakakakato ʻeta polokalama, koeʻuhi pē ko e ngaahi fatongia ʻoku feʻunuʻaki pē ka ko e feinga pē ke ʻoua naʻa ʻalu ha uike ʻoku taʻefakakakato ʻa ʻeta polokalama mahuʻinga ko ia ko e fakamaama pea mei he folofola ʻi he ope. Ko ia. Ko e tuʻu ko ē ʻa e fonua ni ʻe Solo ko e ʻoku laʻā lelei pē ʻa e ʻaho ni, pea ʻoku ʻea mokomoko ʻaupito, ʻaupito ʻa e ʻaho ni, pea ko e fiefia lahi taha kuo aʻusia ʻe hoku fāmili Solo, koeʻuhi kuo naʻa mau mavahe pea mei he hōtele ʻi he pō Tūsite ʻo e uike ni. Ko ia. ʻA ia ko e mau mavahe ko ia pea mei he hōtele, ko hono ʻuhinga, kapau naʻa ke fakatokangaʻi ʻeta polokalama ʻi he uike kuo ʻosi, naʻe hā ai ha fua kovi ʻi he kiʻi tuʻu kehekehe ʻa e ngaahi potungāue ʻoku makatuʻunga ai ʻa ʻemau nofo ʻi he hōtele. ʻA ia, ko e ʻosi foki eni ia ʻa e taʻu ʻe taha, māhina ʻe taha, ʻa ʻemau nofo ʻi he hōtele. Pea naʻa ta polokalama he uike kuo ʻosi naʻa ku fakalave atu pē foki ʻa e maama ko ia ʻo e kamata ke hā mai ʻa e ngaahi palopalema ʻoku hoko he potungāue kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha potungāue ʻe hala taʻe hoko e palopalema ko ia. Ka ʻi heʻene tō ko ē ki ha kakai ʻoku nau moʻui ki he ʻEiki, mo e moʻui ʻaki ʻa e ʻofa, mo e faitotonu, mo e fai moʻoni, pea ʻe fepaki leva ia mo e foʻi kupuʻi lao ko ia ʻoku ngāue fakamāmani lahi ʻaki. ʻA ia ʻoku fou atu pē ia pe ko e hā pē hono ikuʻanga, mamahi pe fiefia, pe ko e hā pē ha faʻahinga tuʻunga. ʻE Solo, ko e meʻa fakaloloma koeʻuhi he naʻe tō mai ʻa e foʻi taufa ko eni ki he fāmili. ʻA ia naʻa ku fakamahino atu pē foki ko e vahaʻa ʻo e AJ Builder, pea mo e kautaha subcontractor, pea mo e insurer. ʻO nau taʻefefinemālie ka hangē ʻoku nau tautoloi, ko hono ʻuhinga hangē haʻanau fakatonutonu fakapuli. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko Solo naʻe fua leva ʻe he fāmili ʻa e foʻi faingataʻa. ʻA ia ko e foʻi faingataʻa ko ia, hanga leva he insurer taʻofi ʻa e payment ko ē ki he hōtele. ʻA ia ko ʻenau taʻofi ko ia, loto mamahi leva ʻa e pule ʻo e hōtele, ʻo ne tukituki mai he pongipongi Tūsite ko e taimi 9 pongipongi ia. ʻO ne fakahā mai kiate au, ʻoku ne tuku mai pē ʻa e foʻi houa ʻe taha ke mau fakamāʻopoʻopo ai ka mau mavahe mei he hōtele. Naʻe, Solo, naʻe fai ʻa e kiʻi, ʻoku ʻikai ko ha fakaulu, ko e kiʻi hafe fakaulu, ko e kiʻi mini fakaulu. ʻO fai ʻa e kiʻi longolongoaʻa ko ia he meʻa pea homo atu ai ʻeku lea ko eni ki he pule hōtele. ʻOku ʻi ai hoʻo loea, pea ʻoku ʻi ai ʻeku loea. Pea ʻoku ʻi ai e kau polisi ke nau fai fakatonutonu. Faʻiteliha koe, ka heʻikai te u mavahe mei heni, kae ʻoua kuo ʻosi ʻa e houa ʻe 24. ʻOku toe tafu ʻa e loto mamahi ʻa e fefine ʻouna e hōtele, ʻo ne lele ki lalo ki he ʻōfisi, pea toe lele hake, ka ʻoku ou tuʻu pē mo e pule, mo e manager, ka ko e pule eni. Ko ʻene ʻalu ko ia ʻo tā ki he kau polisi. Ko ʻene tā ko ia pea u ʻalu au ʻo fai e ngāue kehe he ʻaho Tūsite. Foki mai au, ʻo nau fakatokangaʻi ʻeku mali ʻeku kā pea nau tā e kau polisi, pea ko e vale ʻoku nau hū tukituki ange mo e kau polisi. Pea ʻoku nau hanga ko ia ʻo fai ʻa e fakatonutonu. Fai atu e fakatonutonu, ʻeke he kau polisi he meʻa, ko e hā e ʻuhinga hoʻo tā, telefoni ange ʻo lāunga kau polisi. Fanongo ki he fakamatala, ʻoku nau tangutu he malumalu e insurer. Kuo ke femahinoʻaki mo e insurer, talaange ʻio. Ko e femahinoʻaki eni, ʻoku nau pehē, nautolu naʻa nau ʻosi fakalōloa mai ki he ʻaho 21, ka ʻoku ou loto au ke tukuange ʻaho ʻe 15. He ʻaho 15, ʻa ia ko e Tūsite ia. Ko ia. Loto au ke tukuange nautolu he ʻaho 15, he ʻoku ou fiemaʻu ʻa e loki tolu, mo e loki ua, ʻoku ʻi ai e ongo fāmili vaka. Fiemaʻu ʻe au ia ke fai ha kilina ki ai, he ko e kilina fuoloa, he naʻa nau nofo heni ʻosi e taʻu ʻi he ʻū loki. Pea talaange leva he ongo polisi, ka ko e hā e makatuʻunga hoʻo telefoni ange? ʻOku ʻikai ko e fatongia e kau polisi ke nau ō mai ki heni ʻo fakamāuʻi hoʻomo taulau. Pea mo fakatotolo haʻamo moʻoni. Ko ʻemau haʻu ke taʻataʻofi mo fakamelino. ʻOku ʻi ai ʻa e potungāue ʻe taha te tau hoko atu ki ai. Pea ko e fehuʻi pē naʻe fai ʻe he polisi ki he pule hōtele. ʻOku ʻi ai haʻo fakamoʻoni ki he ʻo tukuange he ʻaho 15. ʻOsi ko ia ʻoku tala mai he pule ʻo e fāmili vaka, ʻoku nau toki ʻosi nautolu he ʻaho 18. Ka koeʻuhi ko hoʻo give notice, te nau fai nautolu ki he ko ho hōtele. Ka ko e meʻa eni ʻoku ne fiemaʻu, fiemaʻu ʻe ia ia ha houa ʻe 24. Ka ko e fehuʻi ko ē ʻa e polisi ki ai, ʻoku ʻosi ʻi ai ha client kuo full up ʻa e booking ke hū mai, ke nau hū ki tuʻa ʻosi e houa ʻe 1 kae hū mai ha kakai, talaange ia ʻikai. Ka ko e hā hoʻo ʻuhinga ke nau hū ki tuʻa? Talaange ʻe ia koeʻuhi he ko ʻuluaki ko ia e owner he hōtele. Ko e hōtele ʻoʻoku. Pea ʻoku ou pehē, ko e houa pē taha ʻoku ou tukuange ki ai ko e ʻuhinga, he te u ʻofu au he nima, talaange kau polisi. ʻOku ʻikai ke kau e fāmili vaka ia hoʻo ʻofu he nima. ʻOku ʻikai ke kau e fāmili vaka ia ʻi he ʻū meʻa ko ena ʻoku ke fakamatala mai. ʻOsi ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha booking ʻi he lao, neongo ko ho hōtele. Ka heʻikai te ke hanga ʻo tuli pehē ʻa e kakai ʻoku moʻui ai hoʻo pisinisi. Pea ko e meʻa ia naʻe iku ki ai, ko e tuʻutuʻuni he polisi ki ai, heʻikai ke ʻi ai haʻo mafai, neongo ko e own ko e hōtele, ke ke tuli kinautolu mei heni, kae ʻoua kuo maau ʻenau fetukutuku, ʻi ai mo e feituʻu ke nau hiki ki ai, pea ʻoku ʻikai ko nautolu ʻoku pule, ka ko ena ʻoku hā he fakamatala ʻa e Vaka family, ko e insure, ʻoku nau nofo he malumalu e insure. Solo, ko e meʻa naʻe fai pea kuo mau kumi ai pē he ʻaho ko ia, ʻe hoʻatā, efiafi Tūsite, maʻu ki he 9 poʻuli, ʻa e fale loki fitu, ʻa eni ʻoku mau tangutu ai ko ia. Ka ʻoku ou maʻu e moʻui lelei, mo e moʻui foʻou, mo e fāmili, he ʻoku mau mānava ʻaki e ʻea foʻou, pea mau hū ki tuʻa fakalaʻalaʻa, pea mau mahino ʻoku ʻikai ko ha nofo hōtele ke nofo pē ʻi he fale ʻoku tokolahi ʻa e kakai ai. Ko e tuʻunga ia ʻoku mau ʻi ai he taimi ni, ka koeʻuhi ʻe Solo, ko e foʻi nofo ko eni ki he ʻaho 29, ka kuo ʻosi fakapapauʻi mei he kautaha langa, kuo pau te nau feinga ke ʻosi, ka ʻikai, kuo pau ke nau toe fai e fakalōloa. ʻE Solo, ko e anga pē nofo e fāmili, neongo ʻoku ʻi ai e palopalema, ka koeʻuhi ʻoku toe hikiʻi kimautolu mei he nofo ʻi he hōtele, ki he feituʻu toe sai ange, ʻea lelei ange, fiefia tauʻatāina ange ʻa e fāmili. Kau fakafoki atu Solo, mālō. Mālō lahi ʻaupito Faifekau. Ko e hangē ko ʻeta talanoa, ko e tuʻu foki e hōtele Faifekau, mahino ko hoʻo fakatalanoa. Ko e customer lelei kimoutolu, ko e client kimoutolu, neongo ʻene loto mamahi ʻana insure. Ka ko e fuʻu taʻu ʻe taha ē mo e ngaahi hā fua e fuʻu taimi ko ia. ʻOku nau maʻu paʻanga maʻu monūʻia he fuʻu nofo fuoloa ʻoku mou fai he hōtele. Ka ke toe hela he kaukau ʻi haʻane customer ʻi he ngaahi foʻi loki ko ia. Mou ʻE Solo, ko e totongi ko ē ʻoku hū mei he insure ki he hōtele ko e paʻanga ʻe 14,000 he māhina. Sio. He fuʻu taʻu ia ko eni. He fuʻu taʻu eni ʻe taha mo e uike ʻe tolu. Taʻu ʻe taha uike ʻe tolu eni. Paʻanga 10,000 tupu he māhina. Ko e fuʻu paʻanga lahi ia naʻa ne maʻu. Totongi he insure. Totongi he insure kia kinautolu. Maʻu mei kimoutolu hoʻomou nofo. Taimi lahi ʻoku mahino pē kiate kitautolu he nofo muli ni. Taimi ko ē ʻoku loto mamahi ai e kau pule mo nautolu e pisinisi. Ka nau hanga ʻo tāmoloki ko ē mo laiki ko ē kitautolu e kakai. Unfair ʻaupito he tau vakai ki ai ke ʻoatu haʻane fuʻu paʻanga lahi pehē, pea holi pē ke ʻomai pē kiʻi houa ʻe taha te mou lava ʻo fetukutuku fēfē. Ka neongo ia ʻe Faifekau ki hoʻo fakamatala, ʻoku hangē ko e faʻa meʻa ʻoku ta talanoa ki ai ʻi he taimi lahi, taimi kotoa pē. Ko e kakai ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke liʻekina kinautolu, ʻoku ʻosi hanga pē ʻOtua ʻo tofa hau. Pea ko eni ʻoku ke aʻu mai eni ki he fuʻu fale lahi ko eni ʻatā mo hono kelekele. Mānava lelei pea ko e teuteu ai ke hū ki he, ke foki ki ʻapi. Mahino pē ko e ke foki ki ʻapi. Ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku fakafiefia he ta talanoa, ko e ʻuhinga he ko e uike kotoa pē ʻoku ta update ai anga ʻa e fononga. E fuʻu nofo hōtele fuoloa taha ko eni ʻoku ke fai ʻi he hōtele. Faifai ange pea ke hiki mai, ofi mai. ʻAi ʻoku ke hangē ko e lava e meʻa ʻoku ke ofi. Ofi ki Kēnani he taimi ni. Solo, ʻoku ua pē. Ko e ofi ki Kēnani pe ko e ofi ki pilīsone. Ka ke ʻOku pau pē ke hū, kolosi holo e fanga kiʻi meʻa ia ko ia. ʻIo, ko ia. Ngā he ʻoku aʻu ē ki he teuteu ē, he taimi lahi, teuteu ke fai ʻo ki he lotu, kolosi holo pē fanga kiʻi, he meʻa ke holo hoto vaʻe ka ʻoku fai ʻo ke fai fekau ki Kēnani. Ke fai. Ko ia. Ko ia. ʻE, Faifekau, ko e tuʻunga foki ʻoku ʻi ai ʻa Tonga, naʻe toki ʻosi atu ʻetau Fale Alea, ʻosi ʻenau sesini ko ē naʻa nau kiʻi hū, fai ʻenau talanoa lipooti. Pea ko e meʻa mālie ʻoku ou fakatokangaʻi ʻi he hiki ʻa e tokanga ʻa e kau fakafofonga heʻenau ngāue, ʻoku nau mātuʻaki lahi ʻaupito ʻenau sivisiviʻi e ngaahi meʻa ʻoku hoko. ʻOku mahalo toko tolu eni hono lea ʻaki he fakafofonga ko Tongatapu 7. Heʻema polokalama ʻo ne talamai ʻi Fale Alea, ʻoku ou manatu ki he polokalama naʻa ke fakahoko mo Faifekau Salesi Vaka. ʻI heʻene talanoa ko ē he fononga ko ē ʻa e kakai, ʻoku ou ʻilo ko ē, ʻi kolo, ʻoku te fononga mahalo mei, naʻa ke talanoa ki he fononga mei he kolo ki he kolo ki he kolo, mahalo pe ko e fononga mei Siutea ki fē, pe ko, ʻoku ngalo ia hingoa kolo naʻa ne mention mai. Ka ko e fononga kuo pau ke te takai he tuʻa kolo, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke sai ʻenau nofo, pe ko ʻete ʻalu pē he loto kolo, ka ʻoku lahi e palopalema. Ka ʻoku ne toutou lea ʻaki e foʻi lea ko eni talamai, ko e ngāue faka-Fale Alea ʻoku ou fai, ʻoku ou nofo maʻu pē foʻi talanoa ʻa e faifekau, ʻoku ou fai foʻi talanoa ko ia. He ko ʻete takai ko ē he tuʻa kolo, ko e kakai ia ʻoku ne fakalea ʻe koe ke te kovi, fakatapu. Ilifia ki he fili. Ka ko e feinga ke u ʻalu ko ē he loto kolo, ko e ʻuhinga, ko e founga pē ia ʻe lava ai ʻo fai fakatauʻatāina ai, ko e ʻalu he loto kolo. Ka ko ʻeku poini heni e faifekau ko e, ka ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku fakafiefia, ʻoku ʻi ai pē kakai ʻoku nau fanongo he polokalama ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻoku ʻi ai kakai ʻoku hoko e polokalama ke tokoni ki honau laumālie. Pea ʻoku kau pē mo e fakafofonga he Fale Alea, ʻoku ʻi ai pē hono kiʻi taimi ke ne kiʻi nofo fanongo he ngaahi talanoa ʻoku fai. Pea ʻoku nau toʻo pē ʻa e meʻa ʻoku ʻaonga ki heʻenau fononga mo e faʻahinga ngāue ʻoku nau fakahoko. Faifekau, ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau Fale Alea he ʻaho ni, ʻoku kiʻi hikiʻi he kau fakafofonga kakai e lēvolo ʻoku nau ngāueʻaki, toe kiʻi mālohi ange ʻenau nofo siviʻi ʻa e ngāue ʻoku fai he puleʻanga, pehē ngāue ʻoku fai he Fale Alea, pea ʻoku kiʻi kamata ke nau ʻunu atu ʻo kumi e ngaahi meʻa ʻoku ʻuhinga lelei, mo ʻuhinga mālie, ko e ʻuhinga lelei ʻoku ʻi ai hano fakamoʻoni ke ʻunu ki ai, ka ʻoku ʻikai ke ngāueʻaki hangē ko e lea ʻoku ne faʻa ngāueʻaki he fakafofonga ʻa e anga maheni. Meʻa pē ʻoku anga maheni mo e tukufakaholo. ʻIo, ko ia. Pehē ke ʻoua ʻe fai ʻaki e anga maheni, kae fai ʻaki e meʻa ʻoku ʻuhinga, mahuʻinga mālie mo mahuʻinga lelei ki he fakakaukau faifekau. Ko ia. Moʻoni ʻaupito Solo, ʻo hangē pē ko e, ʻoku mahuʻinga foki e foʻi talanoa ko ia ʻoku mention mai ko ena ʻe he fakafofonga ʻo Tongatapu 7. Koeʻuhi he ko e fakatalanoa naʻa ku fai foki ki he taimi naʻe vākovi ai kau Siu pea mo e kau Samēlia. Manatuʻi, ko e foʻi vā ko eni naʻe toki fai e fakamelino ʻe Sīsū he kolosi. Ko ia. Pea ke hanga fakatokangaʻi ʻa e fuoloa ʻosiʻosi toʻu tangata. Mo e ʻikai ke tuʻu hake ha taha ʻo fai ha foʻi moʻui feilaulau ʻe taha, ke melino ʻa e kau Siu mo e kau Senitaile. Ko ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ta lele ai he ngaahi ʻipiseli ʻa Paula, he ko e helo eni naʻa ne lilingi hono toto ko e kava ʻo e feilaulau. ʻO tupu ai e melino ʻa e Siu mo e Senitaile. Ka ʻoku ʻikai ko Paula naʻa ne kamata, naʻe kamata ʻe Sīsū. Ko ia. Koeʻuhi he ko e hala ko ia ko ē ʻoku anga maheni ki ai, ʻa e fou mai ko ia mei he matātahi Kāleli, hū mai Sesalia Filipai, pea manga ua e hala. Ko ia. Takai e hala ʻe taha he tuʻa kolo, ko e hala vao ia. Pea hū hangatonu e hala lahi, hū atu pē ia he loto kolo ko ē ʻo Samēlia. Ko ia. Ka naʻe fuʻu hoko e hala ko ia neongo ʻene ofi. Ka ko hono faingataʻa mo hono palopalema, ko e siʻisiʻi ke hao ha taha taʻelavea, ne kuo pau pē ke lavea pe taaʻi pe fakamamahiʻi he vaʻa hala ko ia. Ko e hala ia naʻe hū atu ai ʻa Sīsū. Feinga atu e kau ako ke nau takai he hala ko ē, he tolongi kinautolu, talaange ʻe Sīsū ʻikai, ʻoku houa ʻe 24 ʻa e houa he ʻaho. Ko ia. Pau ke tau hū pē hangatonu he hala. Pea ko ʻenau haʻu ko ia. Pea ko ʻenau haʻu ko ia ʻe Solo, ʻa e mahuʻinga ʻo e haʻu ʻa Sīsū ʻo feʻiloaki mo e fefine angahala, ko e Samēlia, pea ʻikai ngata ai, ka ko e fefine laulanu, he naʻa ne kole inu atu ʻa Sīsū pea ne talaange ʻe ia, ko e hā, ko e Siu koe, ko e Senitaile au, ko e Samēlia au. Naʻe ʻuhi fēfē ʻa e Siu mo e Senitaile? Pea fai ai ʻe Sīsū e foʻi fakamelino. Pea naʻa ku fakatātaaʻi ia he taimi ʻe longoaʻa, taimi ʻe faingataʻa, hū mai ʻa e fakafofonga Tongatapu 7. Ko e hū faingataʻa Solo. He ko e hū he vīsone. ʻOku ʻikai ko e fili ia ʻa e kakai. Pea ʻoku ʻikai ko e fili ia ʻa e tangata pe ko e fonua. Ko e hū ʻa Piveni, pe ko Tongatapu 7, ko e hū ia ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga naʻe hao ai. Naʻe hao ia he mafai ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻikai hao ia ko e mafai ʻo e kakai. ʻAki eni Solo. Pea naʻa ku fakatātaaʻi leva ʻene fou mai ki ʻAositelēlia, ke fakamāʻopoʻopo e PATOA. Pea hangē pē ko e ngaahi fehuʻi ʻo taku ʻoku ou faʻa takua e PATOA, ʻoku ou PATOA ʻikai. Ko e taimi pē ʻoku ou ʻalu atu ai e Tohi Tapu ia ʻo faʻaki he PATOA, ʻe PATOA ʻeku fakamatala. Ko ʻene ʻalu atu pē ʻana faʻaki he Tū, ʻe Tū ʻeku fakamatala. Ka ko e ʻuhinga ia ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻuhinga ko ē ki ai. ʻE Solo, naʻe ʻosi ʻomi e vīsone ki he tangata ko ena. Ko e tangata ena ʻo Tonga. Pea ko e ʻAkilisi Pōhiva ena ʻoku ne hoko e ngāue ʻa ʻAkilisi. Pea ko e tangata ena te ne fakafoki ʻa e fonua ki he ʻOtua. ʻO tatau pē he fale tuʻi, houʻeiki, kau nōpele. Pea ko e hū ʻa Piveni ko e vīsone. ʻOku ʻikai ke u tokanga au ki he ngaahi komeni mo e ngaahi fetāʻaki. Maumau taimi. Pea hoko ai mo e ngaahi meʻa ke fai femamahiʻaki. ʻIkai, tau foki ki he Tohi Tapu ka tau melino. Ko e tuʻutuʻuni ʻo e vīsone. Manatuʻi ko e foʻi vīsone ʻoku fai e longoaʻa ko e vīsone fakaʻitāniti. ʻA ia naʻe ʻoange he ʻOtua ko e foʻi fekau, message mei he ʻOtua kia ʻAkilisi. Ke ne hanga ʻo fakamaama ʻaki e fonua. Ko ia eni ʻoku hoko atu he vīsone, ʻe he polokalama Fafangu ʻo Saione. Pea ko ia ʻoku hoko atu he Fafangu ʻo Saione, hono fakamaama e fonua, pea mo e tangata, mo e kakai ʻoku ui he ʻOtua ke nau hoko atu e ngāue. Solo, pea ko e ʻuhinga ia ʻa e tala fakatalanoa ʻoku ou fai, kau fakafoki atu, mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ia ʻoku ke fakahoko, pea mo e talanoa ko eni ki he vā ko ia kau Samēlia, pea mo e kau Siu, pea mo e Senitaile. ʻA ia ko e kakato e foʻi talanoa ko ia ʻoku fakatalanoa ki ai e fakafofonga, ʻo ne tala mai ʻa e ʻalu he hala vao mo te ʻalu he hala hangatonu. Tā ko e ngaahi faingataʻa naʻa ke talanoa ki ai, ko e faingataʻa lahi fau, kuo pau ke tolongi kita, pea kuo pau ke te lavea, pe fakatā kita te faingataʻaʻia, ke te feinga ko ē ke ʻalu, ka ko e kiʻi hala nounou foki ia pea vave ko e fononga, ē? Ko ia, ko ia. Ko ia. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku hanga e fakafofonga ʻo mahuʻinga mālie ki ai e foʻi talanoa ʻi he folofola pea ʻoku ne ngāueʻaki ia heʻene ngāue. Ko e ʻuhinga he ko e hala ia ʻoku neongo ʻene faingataʻa ka ko e hala nounou ia mo maama ki he ʻalu. ʻE Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ko e uike kuo ʻosi foki naʻa ta talanoa ʻi he tohi ko ia ʻa ʻEfesō, naʻa ta ʻi ai ʻi he uike kuo ʻosi, he ta polokalama, naʻa ta talanoa pē he polokalama taha ko ia, ʻo ʻosi mai ʻo e tohi ko ia ʻa Filipai. ʻA ia naʻa ta ʻi ai ʻi he uike kuo ʻosi ko e tohi ʻa Filipai, ʻa ia naʻa ta talanoa he ngaahi vahe ko ia ʻo e tohi ʻa Filipai, ʻo ʻosi pē ia ʻi he ta polokalama ko ia ʻi he uike kuo ʻosi. ʻA ia ko e ʻaho ni te ta hoko mai leva ai ki he tohi hoko, ʻa ia te u fakafoki atu kiate koe, ʻa ia ko Kolose ʻaho ni Faifekau? ʻIo, ko ia, tohi Kolose. Ko ia. ʻA ia ko e tohi ko ia te ta ʻi ai he ʻaho ni, ʻa ia te u fakafoki atu kiate koe ke hoko atu ʻi he konga ko ia. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea mālō ʻaupito e maʻu faingamālie, pea ʻoku ou tui, ʻe Solo te ta ʻosiki pē ʻa e tohi Kolose ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi he ko e tatau pē mo e tohi Filipai ko e foʻi vahe ʻoku fā pē. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Manatuʻi Solo ʻoku ʻikai ke ta fakaava e Tohi Tapu ʻo talanoa ai. Ka ʻoku ta talanoa taua ia ʻi he ko hai naʻa ne faʻu e tohi, talanoa ta hisitōlia. Ko hai naʻa ne faʻu e tohi, ko e hā ʻene kaveinga supiesi naʻa ne faʻu ai e tohi, ko e hā ʻene taumuʻa, naʻe faʻu ʻanefē, koeʻuhi ke fakamāʻopoʻopo mai ʻatamai e kau Kalisitiane, ke ʻoua te nau toho ʻa e Tohi Tapu ko e fananga. Mahalo pē ʻoku mahino pē ʻeku fakamatala Tolo. Mahino. Ko e talanoa fakafananga, ko e talanoa ko hono fakamohemohe ʻo e fānau valevale, pea toki talatalanoa ʻa e kaliloa. Toki talatalanoa e kaliloa, koeʻuhi ke feingaʻi ke mohe. ʻOku kehe ia mo e hisitōlia ʻo e Tohi Tapu. Ko e Tohi Tapu ia, ko e tohi ʻo e moʻui. Ko ia. ʻOku ʻikai ko ha tohi fakamohemohe ka ko e tohi ke fakaʻitaʻi e kakai, ke nau ʻita ʻo fakatomala, pea nau maʻu e tuʻunga māʻoniʻoni e moʻui. Ko ia. Ka ko e ʻuhinga ia ʻo e Tohi Tapu. Kae kehe, ko e ʻaho ni Solo ʻoku ta foki ki he tohi Kolose, ʻi he Fuakava Foʻou ʻi he Tohi Tapu. Ko e hā e ʻuhinga, pe ko e hā e supiesi ʻo e tohi Kolose? Ko hono tali ʻi Solo, ko Kalaisi, ko e ʻulu ia ʻo e siasi. ʻOku ke fakatokangaʻi Solo, Ko ia. Ko e siasi. ʻOku ʻikai ko e leipolo. ʻOku ʻikai ko e Māmonga, pea ʻoku ʻikai ko e Katolika, pea ʻoku ʻikai ko e Uēsiliana, pea ʻoku ʻikai ko e Penitekosi, ko e ʻulu e siasi. Fakatokangaʻi, ko Kalaisi, ko e ʻOtua, ko ia ʻoku ʻulu, ʻoku taki, pea pule, pea fai tuʻutuʻuni ʻi he sino ʻo e siasi. Maama ʻaupito Solo, ē? Mola. Ko ʻene ʻalu hake pē ha tangata, ha mafai, ha palesiteni, pe ko ha pīsope, pe ko hai pē tīkoni, pe ko ha faifekau sea, faifekau pule, ʻo ʻulu he siasi hala ia. ʻE movete siasi ia ko ia. Pea kuo pau ke longoaʻa e siasi ia. Ko ia. Kae ʻoua pē kuo foki mai ʻa Kalaisi, ʻo ʻulu, pea sea, pea pule, pea palesiteni, ʻi he siasi. Ko e ʻuhinga ia e tohi Kolose. Maama ʻaupito e ʻuhinga ʻa Paula ʻene tohi ki Kolose, ko Kalaisi, ko e ʻulu ia ʻo e siasi. Ko Kolose ko e kolo lahi ia ʻi Filisia. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe mahino ki he fokotuʻu ʻo e siasi. He ko hono moʻoni ko e siasi ko eni naʻe ʻikai ko ha siasi naʻe fokotuʻu ʻe Paula. ʻI hono fakamatala e siasi ko eni Kolose, ko e fokotuʻu ʻe ʻEpafasi. Pea ko ʻEpafasi, naʻe malanga ʻa Paula ʻi Kolinitō, pea māfana ai ʻa ʻEpafasi ʻo ne tafoki ʻo fakatomala, pea naʻe hoko ai ko e Kalisitiane, pea ko ia ia naʻa ne fokotuʻu e siasi ko eni ʻi Kolose. Ko e meʻa ʻe ua naʻe ʻiloʻi ai ʻa Paula felāveʻi mo Kolose. Foʻi meʻa pē ʻe ua naʻe ʻilo ai ʻa Paula fekauʻaki mo Kolose. ʻUluaki, ko e ʻaʻahi ange ʻa ʻEpafasi mei Kolose ki he pilīsone. Sio ki he ʻuhinga e ʻaʻahi ʻa Paula ki he pilīsone, ne fanongo kuo tuku pilīsone ʻa Paula, he naʻe moʻui ʻa ʻEpafasi he malanga ʻa Paula, ʻikai ko ia? Ko e tempe, moʻui pē mei ha taha, pea heʻikai toe ngalo e tokotaha ko ia ʻia kita. Koeʻuhi he naʻa te maʻu e moʻui mei he tokotaha ko ia. Pehē tofa ʻEpafasi. ʻI he fanongo pē ʻa ʻEpafasi kuo tuku pilīsone ʻa Paula, pea ʻalu leva mo e meʻaʻofa ʻo ʻave kia Paula ki pilīsone. ʻE maʻu e fakamatala ko eni ʻaʻaku ko eni meia Kolose vahe 4, pea ko e veesi 12. ʻA ia ʻoku pehē, ʻoku ʻofa atu ʻa ʻEpafasi, ko e tamaioʻeiki ʻa Kalaisi Sīsū. Pea mei homou feituʻu. ʻA ia, ʻoku ne fai ʻa e fefaʻuhi ai, pea ʻi heʻene ngaahi hū, koeʻuhi ko kimoutolu, ko e kole ke mou tuʻu maʻu ʻi he tuʻutuʻuni kotoa pē ʻa e ʻOtua. Kuo mou fakamotuʻa tangata mo ʻiloʻilo pau. Foʻi lea ʻoku hā hena ʻoku ngali foʻou ko e fakamotuʻa tangata. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e fakamotuʻa tangata, fakamatuʻotuʻa hifo. Tuku ā e fakatamaiki vale. Tuku ā e kei fakasakesake. Tuku ā e fie talavou. Ka ke nofo hifo fakamotuʻa tangata, fakamatuʻotuʻa, fakamahuʻingaʻi ho taimi, fakamahuʻingaʻi ho taʻu motuʻa, pea ke fakamahuʻingaʻi ho fatongia. Ko e ʻuhinga ia e foʻi lea ko e fakamotuʻa tangata. Mo ʻiloʻilo pau ko e moʻoni ia. Ko e ongo foʻi kaveinga ia, pea ko hono ua, ʻa ia ko e ʻuluaki ia, ko hono ua, ko e hola ange ki he pilīsone ʻi Loma ʻa ʻOnesema. Mei he ʻEiki, mei Kolose, naʻe ngāue ki ai. ʻA ia, ʻoku hā ia ʻia Filimone vahe 1 veesi 17. ʻA e tokotaha ko eni ko ʻOnesema. Naʻa ne kaihaʻasi ʻe ia ha paʻanga mei heʻene ngāue ki hono ʻeiki. Pea hola leva ia mo e paʻanga mei Kolose ki Loma. Pea ʻi heʻene hola atu ʻo fetaulaki mo Paula, pea tuʻutuʻuni ʻe Paula ʻi heʻene tohi ke foki ʻo ʻalu ʻo ʻave paʻanga pea ʻalu fakamolemole kia Filimone. ʻAlu fakamolemole ki ho ʻeiki. Koeʻuhi, pea ko e tohi eni ʻa Paula naʻa ne ʻoatu, ʻa ia ko e meʻa mahuʻinga he tohi Kolose. Ko e hanga ʻe Paula ʻo fakafoki e tangata naʻe kaihaʻa pea hola mo e paʻanga, ʻo toe fakafoki, ʻo hoko e tokotaha ko ia ko e tokotaha moʻui māʻoniʻoni. Pea toe ngāue fakataha mo hono ʻeiki, neongo naʻa ne hola mei ai mo kaihaʻasi ʻene koloa. Ongo foʻi meʻa ia ʻe ua ʻiloa ai ʻa Paula ʻi Kolose. Ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi Kolose? Ko Paula pē naʻa ne fatu ʻa e tohi Kolose ʻi he taʻu fē, taʻu 61 TS ki he 62 TS. ʻOku ʻuhinga ʻeku pehē ʻe Solo, 61 pe 62, he ʻoku kehekehe ai e maʻu. ʻOku pehē he kau liliu ko e 61, pea pehē he kau liliu ko e 62. Ka ʻoku ʻikai ko ʻeta poini ia. Ko ʻeta poini ʻa e mahuʻinga ʻo e vahaʻa taimi naʻe faʻu ai ʻa e tohi ni, he ko e tohi ki he fakamoʻui. Kolose vahe 1, veesi 1. ʻA ia, ʻoku pehē hono fakalea: Tuʻu ko kimaua ʻa Paula ko e ʻaposetolo ʻa Kalaisi Sīsū, ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua mo siʻi kāinga ko Tīmote, ko ʻema tohi ki he kakai lotu ʻi Kolose, ko e kau tui ʻoku kāinga ʻia Kalaisi. Ko ia kotoa pē ʻoku tui, ko e fāmili taha ia ʻia Kalaisi. Pea ko e ʻuhinga ia e tohi naʻe fai ʻe Paula, lolotonga ʻoku ʻi ai ʻa Tīmote. Kolose vahe 1, veesi 1. ʻE Solo, ʻoku ʻi ai e ngaahi kakano e foʻi tohi, manatuʻi ko e vahe ʻoku fā pē. ʻA ia te ta hanga laveʻi, te ta hanga laveʻi, ko hono ʻuhinga ko ʻene ʻosi pē ko ia ke ne maʻa ia ʻa e tohi Kolose. Ko e supiesi lalahi ʻe fā e tohi Kolose, ʻa ia ʻoku nau takitaha e foʻi vahe. Vahe ʻuluaki, ko e tumutumu ʻo e lāngilangi ʻo Kalaisi. ʻA ia ʻoku hā ia ʻia Kolose vahe 1 veesi 1 mo e 2. Ko e ngaahi fakafeʻiloaki. ʻA ia ko e supiesi lalahi ko ē ʻe fā, ko e vahe ʻuluaki pē eni, ʻoku ʻi ai kātoa e ngaahi poini ko eni ʻoku fai ki ai e fakamatala. ʻUluaki, tumutumu mo e lāngilangi ʻo Kalaisi, fakamatalaʻi he vahe ʻuluaki. Ua, ko e ngaahi fakafeʻiloaki. Ko e tohi fakafeʻiloaki ʻa Paula ki he kāingalotu ʻi Kolose, ʻo fakafeʻiloaki mo ne hanga fakamatalaʻi atu ʻa e ko ia ʻa e ʻaposetolo. Pea ʻoku fakaʻamu ke ʻaʻahi atu ke nau felōngoaki. Tolu, ko e fakafetaʻi pea mo e lotu maʻa e siasi. Fakamahino ʻe Paula he tohi Kolose ʻi he kupu ko eni, ko e ivi ʻo ʻene lotu ʻoku tafe atu, ʻoku ʻuhinga ai e melino ʻa e siasi, pea ʻoku ʻuhinga ai ʻenau kaukau ola he kelesi ʻa e ʻOtua. Pea ko e fakamatala ia ʻa Paula ʻi he konga ko ia, ko e fakafetaʻi mo e lotu maʻa e siasi. Ko e taha, ko Kalaisi, ko e fakamoʻui. Hanga ʻe Paula ʻi he vahe ʻuluaki pē ʻo fakamatalaʻi ko Kalaisi, ko e fakamoʻui ʻa māmani. ʻA ia ʻoku hā ia ʻia Kolose vahe ʻuluaki pē, ʻi he veesi 15 pē, 16, 17. ʻAsi ai, ko Kalaisi ko e fakamoʻui. Pea ko e fakaʻosi, ko Kalaisi ko e laumālie ʻo e fakalelei. Ko e tokotaha ʻoku ne fakafoki kitautolu ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mahuʻinga ai e fakalelei ʻe Solo. He ko e fakalelei kotoa pē, ko e tau hanga ia ʻo fakakapusi e tēvolo, ka tau hanga fakafoki hotau loto mo hotau laumālie ke tau fakalelei mo e ʻOtua. Pea ala mai leva e ʻOtua ʻi hono finangalo, ʻo ne Laumālie Lelei kiate kitautolu, ʻo ne hanga foaki mai hotau ngaahi talēniti ke tau ngāueʻi he moʻui ni, neongo ko e kiʻi taimi nounou ʻoku tau nofo ai ʻo hikihiki tēniti ʻi he moʻui ko eni ka ko taimi. Pea ko e kātokātoa ia e ngaahi, ko e vahe ʻuluaki. Pea ʻoku mālie ʻaupito, ko e tokotaha ʻoku ne fakafoki kitautolu ki he ʻOtua, ko Kalaisi tokotaha pē, Solo. Solo, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha faifekau, pe ko ha palesiteni, pe ko ha tuʻi, pe ko ha nōpele, pe ko ha houʻeiki māmani, pe ko ha milionea, pe ko ha taha maʻu mafai lahi, ʻo ne tānaki e siliva mo e koula māmani. ʻIkai lava ha taha fakafoki kitautolu ke tau felōngoaki mo Kalaisi. Ka ko Kalaisi tokotaha pē. Ko e ʻuhinga ia e tafe e taʻataʻa pea tafe mai e toto. ʻA eni ʻoku kei ngāueʻaki he ngaahi siasi e sākalamēniti, fakaʻilongaʻi e sākalamēniti, ʻoku tau kei kovinānite mo e ʻOtua, ke fakafoki pē ʻa e tangata, ke tau foki pē ki he ʻOtua. ʻAho pē tau mate, tau hū atu e faʻitoka huʻi ai hotau teunga fulikivanu mo hotau teunga palakū mo hotau loungutu kapekape. Ka tau hū atu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, tui hotau kauni, pea tui pea mo hotau teunga fakalangi. Pea tau hū atu, pea feʻiloaki mo Kalaisi, pea haʻu ʻa Kalaisi ʻo ʻave koe, ʻave au ki hota ʻapi maʻu, ʻa e ʻapi tolonga, ʻa ia ko hota sea ia ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua ka ko hēvani. Ko e vahe ua, Solo. ʻA ia ko e vahe ʻuluaki kātoa eni ʻoku ou fakamatala. Ko e vahe ua, ko e fakatokanga ʻo kau ki he kau faiako loi mo e kau faiako hala. ʻElo. Fakatokangaʻi ange ʻa e mahuʻinga ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Paula, naʻe ʻikai mamaʻo ʻene tō ʻa e kosipeli mo e akonaki fakafolofola, pea ʻi he taimi tatau pē, ʻoku ne hanga taʻofi kia kinautolu, tuku hoʻomou fai angahala, pea tuku hoʻomou tui noaʻia, ka mou fakaongo ki he Laumālie, he ko e Laumālie ʻoku fou mei ai e moʻoni. Vahe ua eni ʻoku ta talanoa ai. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi konga lalahi ʻo e vahe ua, ʻoku ʻi ai ko e fakatokanga kau ki he hū ki he kau ʻāngelo. Ko e tuʻunga ena naʻe meimei hē lahi taha ai ʻa e kiʻi kāingalotu ʻi Kolose. He naʻe hū e kau faiako loi mo e kau faiako hala, ʻo nau hanga nautolu ʻo afeʻi ʻoku malava pē ʻete fai e lotu, ke te hū mo lotu ki he kau ʻāngelo. Talaange Paula ʻikai ʻaupito. Ko e kau ʻāngelo ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau mafai. Ko Kalaisi tokotaha pē ʻoku mafai ki he kī ki hēvani. Naʻa mo e kau ʻāngelo ʻoku ʻikai ʻaupito ke mafai, ʻi ai hanau mafai ke ʻave kitautolu ki he ʻapi taʻengata. Pea ʻikai ngata ai, ʻio, ko e ongo foʻi meʻa lalahi pē ia ʻo e vahe ua, ko e fakatokanga ki he kau fai hala mo e kau fai angahala, koeʻuhi ʻe Paula ke ʻoua naʻa afe ngofua ai ʻa e kau Kolose. Pea ko hono ua, ko e fakatokanga kau ki he hū ki he kau ʻāngelo. ʻOku ʻikai ʻaupito. Ko e kau ʻāngelo, tau pehē, ko e fika ua ia ki he ʻOtua. Pea tau sio ai ki ai. ʻOku aʻu ki he kau ʻāngelo ki he fika ua, ʻikai ke ʻi ai hanau mafai ʻo nautolu ke hū. Kalaisi tokotaha pē. Ko Kalaisi ko e ʻAlo moʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻOtua moʻoni ʻa Kalaisi. Pea ko ia pē tokotaha ʻoku mafai ke ʻave fakahū kitautolu ki he puleʻanga ʻo e moʻui taʻengata. Ka hoko hifo ai ki he vahe tolu, Solo. Ko e vahe tolu, ko e moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Naʻe fakamamafa kātoa ʻa e vahe tolu mei he veesi ʻuluaki ki heʻene ʻosi, ʻa e mahuʻinga ke liliu e moʻui mei he moʻui angamaheni, pea mo e moʻui motuʻa, ke maʻu ha moʻui ʻoku foʻou ʻia Kalaisi. Ko Kalaisi ʻoku ʻikai ke ngāueʻaki ʻe Kalaisi ha meʻa motuʻa ʻe taha. Ko Kalaisi, ko e liliu e moʻui ia ke foʻou, pea toki Kalaisi e meʻa kotoa. ʻA ia ʻoku ʻuhinga e foʻi moʻui foʻou ko ena, ʻuhinga Solo ke fakatomala. Moʻui foʻou mean, pe ko e tatau equal, ko e fakatomala e moʻui. Heʻikai maʻu e moʻui foʻou, kae ʻoua kuo tau fakatomalaʻi ʻetau ngaahi kovi, ʻetau ngaahi angahala, ʻetau kapekape, ʻetau kape noaʻia ki he kakai, mo ʻetau talanoa tukuhifo e kakai, ʻoku ʻikai haʻatau mafai ke tukuhifo ha taha. Ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku mafai ke ne tukuhifo ha taha, pea ne hiki hake ha taha. Ko e ʻuhinga ia ʻa Sīsū. Kapau te mou hiki kimoutolu ki ʻolunga, te u tukuhifo kimoutolu ki lalo. Pea kapau te mou tukuhifo ʻe moutolu kimoutolu ki lalo, pea te u hanga ʻe au ʻo hiki kimoutolu ki ʻolunga. Ko e ʻuhinga ia ʻa Sīsū. Pea ko e ʻuhinga ia e foʻi vahe tolu, ʻa ena ko e moʻui foʻou ʻia Kalaisi, fou e fakatomala ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai e ngaahi konga lalahi ʻe tolu, ʻa ia ʻuluaki, ko e mavahe moʻoni mei māmani. ʻIkai ko ia Solo, ko e moʻui foʻou, ko e mavahe mei māmani. ʻI ai e kakai ʻoku lea ʻaki pē ngutu, mavahe mei māmani. Tala pē fakatomala, kae kei fakapelepela pē moʻui. ʻIkai ko ia Solo. Pea ko e konga ʻoku hoko, ko e fakatokanga kau ki he kau angahala. ʻOku ʻikai pē ke fononga tangata angahala ia mo ha tauʻatāina. Ko e meʻa ʻoku fononga ai e tangata angahala, ko e pōpula mo e fononga mo e fakatokanga ʻa e ʻOtua. Fakatokanga pē, fakatokanga pē. Ko e kakato pē fakatokanga ʻa e ʻOtua, aʻu atu e mate. Pea ko e ʻuhinga ia Solo, manavahē ʻa māmani he mate. Tukuange e mate ia ke haʻu. He ko hotau fakakakato ia. Tukuange e mate ke haʻu. Meʻa ʻoku tokanga ki ai e ʻaposetolo. Tuʻusi e kiʻi meʻa huhu ʻo mate ko e angahala. Pea ko ʻene motu pē kiʻi meʻa huhu ko e angahala. Pea tukuange e mate ke haʻu ʻo halakaka holo e tangata. ʻIkai ke ʻi ai hano ivi ʻona ke ne hanga ʻo tāmateʻi ha taha. Mālie Solo, ē? Mālie. Pea ko e konga fakaʻosi, ko e ʻulungaanga fakakalisitiane moʻoni. Hanga ʻe Paula ʻo fakamāʻopoʻopo he vahe 3, ʻo ne hanga ʻo laulau mai ʻa e mahuʻinga e ngaahi ʻulungaanga fakakalisitiane moʻoni. ʻA ia ʻoku hā ia ʻia Kolose vahe 3 veesi 1 ki he 4, Kolose vahe 3 veesi 5 ki he 9, pea mo Kolose vahe 3 veesi 10 ki he 25. Maʻu kātoa, kātoa ʻi he ngaahi vahe ko eni ʻe tolu, 1, 3, pea mo e 3, 10 ki he 25, maʻu kātoa ai ʻa e ʻulungaanga fakakalisitiane moʻoni. Ke tau kumi ki ai, pea fai ki ai. Pea ko e tāpuni ʻeta polokalama ʻi he tohi Kolose, ʻi he polokalama ni, ko e feohi foʻou ʻia Kalaisi. Ngaahi fatongia fakakalisitiane ke fai, pea fai moʻoni. Fakamālō ʻo e kaungā ngāue pea mo e ngaahi fekau fakaʻosi. ʻA ia ko e fakaʻosiʻosi ena e tohi ʻa Paula, ne fakamāʻopoʻopo fai ai mo ʻene fakamālō ki he kaungā ngāue kotoa pē ʻoku nau tuʻuaki e kosipeli, pea mo e ngaahi fekau fakaʻosi, fakamanatu kiate kinautolu ke ʻoua naʻa ngalo ʻa e lotu hūfia mo fehūfiaʻaki ʻa e kau Kalisitiane mo honau fatongia ʻi he lotu. Pea ʻikai ngata ai, Solo, ko e kiʻi kuo ʻosi ai. ʻA ia ko e vahe 4 veesi 1 ki he 6, pea mo e vahe 4, 7 ki he 18, ko ʻene ʻosi kātoa, kātoa ia ʻa e foʻi tohi Kolose. Ka ko e kiʻi meʻa kehe eni Solo, ʻoku ou fakahū atu pē ke fakakakato ʻaki e tohi Kolose, ko e piokālafi, ko e sio fakasiokālafi ki he tuʻu ʻa Kolose, he mahuʻinga pē ke mahino ki he kakai Kalisitiane mo tautolu, tau malangaʻi e folofola. ʻOku tuʻu fakahahake ʻa Kolose, pea mei ʻEfesō. Ko e kilomita ʻe 160 pea mei he vahefonua ʻo Filikia ki ʻĒsia Maina. ʻA ē ʻoku ʻiloa he ʻaho ni ko Toake. ʻOku feʻunga nai ʻa Kolose mo ha kilomita ʻe 16 mei Leotisia, pea kilomita ʻe 20 mei Hailapoli. Ko e tuʻu, ko e anga ia e tuʻu ʻa e kolo lahi ko eni ko Kolose, pea ko e vahe pē eni ʻe fā naʻe fai ʻaki e tohi ʻa Paula ke fakahinohino ʻa e kiʻi kāingalotu. ʻE Solo, ko e meʻa fakaʻosi, naʻe fakahū pilīsone foki ʻa Paula, fakataha pea mo ʻEpafasi. Ko ia naʻe fatu ai ʻa e tohi ʻo fakatokanga ki he kau Kalisitiane ʻo Kolose. Kau ki he kau akonaki hala, pea ke hiki hake ʻa Kalaisi ke māʻolunga taha pē, pea mo fakahā ko e ʻOtua moʻoni pē ia ʻe taha ʻoku tau feohi mo ia, pea mo ko hono kolōlia mo hono lāngilangi, ko ia ia ʻoku tangata ai e tangata Kalisitiane, pea ko ia ia ʻoku tau pōlepole ai, Hangē ko e lea fakamāʻopoʻopo naʻe fai ʻe Paula, ʻoku ʻikai ke kei Paula ʻa ʻeku moʻui, ka kuo Kalaisi ʻatā ʻa ʻeku moʻui. Ko e kī fakaʻosi, ko e kī, pe ko e potu tohi mahuʻinga taha ʻoku ne hanga ʻo puke kātoa ʻa e foʻi vahe 4 e tohi Kolose, ʻoku ʻia Kolose vahe 1 veesi 18, pea mo Kolose vahe 2 veesi 10. Talanoa veesi 18 mo e veesi 10, ko Kalaisi ko e ʻulu ia ʻo e siasi. Ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga taha ai pē ʻa Kalaisi. He ko e ʻulu ia ʻo e meʻa fakatupu, ko e ʻulu ia ʻo natula, ko e ʻulu ia e puleʻanga ʻo hēvani, ko e ʻulu ia ʻo māmani, pea ko e ʻulu ia ʻo lolofonua e kau mate. Pea ko hono kae ʻamoʻamo ange, ko ʻene haʻu ʻo puleʻi e siasi, ko e sino hā mai ʻo e siasi, ko Kalaisi. Solo, ko e kātoa ia tohi Kolose, ko ta lele mei he vahe 1, 2, 3 mo e 4, ʻosi kātoa ʻa e tohi Kolose. Kau fakafoki atu Solo, mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui mahino ʻaupito ʻa e tohi ko eni ʻa Kolose ʻi hoʻo hanga ʻo ʻomai e ngaahi puipuituʻa. Pea mo e hisitōlia ko e tohi, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi fehuʻi pē taha ʻoku ʻomai he taha ko eni. Ke u kiʻi ʻoatu ai pē he faingamālie ko eni, kimuʻa ʻeta fakamāʻopoʻopo. Kiʻi foʻi fehuʻi ʻa Vita Mohulamu naʻe pehē ka ko e siasi fē ʻoku ʻulu ai ʻa Kalaisi he taimi ni. ʻE Solo, mālō ʻaupito, ʻoku ou fakamālō ki he tangata fehuʻi kia Vita Mohulamu, pea ʻoku ou fiefia heʻene fehuʻi ʻoku fai, ʻoku ʻikai ko hoku fatongia ke fakamaauʻi e tuʻunga ʻo ʻene fehuʻi, ka koeʻuhi te u tali ʻo fakatatau ki heʻene fehuʻi. Ko e siasi ʻoku ʻulu ʻa Kalaisi. Pea ʻoku kei ʻulu pē ʻa Kalaisi, talu pea mei he kamataʻanga e ʻuluaki siasi, ʻi he hifo ʻa e ʻaho e Penitekosi, ʻo fakaivia kinautolu ʻi he loki ʻi ʻolunga. Pea ʻoku kei ʻulu pē ʻa Kalaisi he siasi ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻE Solo. Ko ia. ʻOku kei ʻulu pē ʻa Kalaisi. He ko e ʻuhinga ia naʻa ta tātāsili ʻanenai ʻoku ʻikai ko e ʻulu he leipolo. Ko ia. He te tau kehe tautolu ʻo kapau ʻe pehē mai Māmonga ʻo ko e Kalaisi ʻa mautolu. ʻE pehē mai e Penitekosi ko e Kalaisi ʻa mautolu. ʻE pehē mai leva Siasi Uēsiliana ko e Kalaisi ʻa mautolu. Naʻe ʻikai hoko mai ʻa Kalaisi ia ke ʻulu ʻi ha leipolo. Pe ko ha kakai ʻoku nau moʻui ʻaki ʻa e leipolo. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e Tohi Tapu, ko e fanauʻi foʻou e moʻui. Ko e tāmateʻi hoto kita, ka te fakahū mai ʻa Kalaisi ke taloni hoto loto, pea ko e siasi moʻoni ia. Siasi ia ʻoku puleʻi. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke tau lau siasi kitautolu ʻia Kalaisi, ke tau hanga ʻe tautolu ʻo vahe fakakongokonga e siasi. Ka ko Kalaisi, ko e ʻuhinga ia ʻoku tokanga ai ʻa Kalaisi, ʻuluaki kamata pē ʻe au, kamata ʻe au. Tangata Vita Mohulamu ko au, ko e motuʻa faifekau ke kamata ai. Ko e hā hano ʻaonga ke u polokalama atu ka ʻoku ʻikai te ke ʻai mate hoku kita. Kuo pau ke u tāmateʻi hoku kita, pea luva hoku loto ke taloni ʻa Kalaisi, pea haʻu ʻa Kalaisi ʻo tuʻutuʻuni ʻiate au, ko e meʻa ia ʻoku ui, ko e ʻuluaki siasi, ko ʻeku tali ʻa Kalaisi ʻi he fanauʻi foʻou. Pea toki fika ua mai, ʻa e hoko mai, ʻa e community, ʻa e siasi, mo e hā, ko e fatongia ia e Tohi Tapu, ke tau ō ki ai, ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni, ko e mou ō ki māmani, ngaohi e kakai kotoa pē, nau hoko ko ʻeku kau ako, pea papitaiso kinautolu ki he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie, pea ʻikai ngata ai malangaʻi ʻeku puleʻanga, pea ʻikai ngata ai akoʻi kinautolu. Akoʻi, malangaʻi, papitaiso. Foʻi kaveinga ia ʻe tolu ʻo e ui ʻo e siasi. Pea ka ʻoku ʻi ai ha siasi mole mei ai, ʻikai ko e siasi ia. Tangata Vita Mohulamu, ʻikai ko e siasi ia. Ko e siasi ʻoku ʻulu ai ʻa Kalaisi, ko hono tefitoʻi ngāue, ko hono uho ko e supiesi ʻo e ʻuluaki siasi, ʻo e siasi faka-Kalisitiane, ko e pau ke tau fanauʻi foʻou e moʻui, pea ko e siasi moʻoni ia. ʻA e ʻuhinga ki ai. ʻE Solo, meimei ʻalu atu e tali ʻo ofiofi atu. Kole ange pē kia Vita kapau ʻoku taʻemahino pea ne toe fakamaama mai haʻane, he hoko pē ko ha koloa kia kitautolu. Ko ia. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui mahino ʻaupito pē ʻa e tali ia ko eni kuo ke ʻomai. ke ʻoua ʻe fakafalala ʻa e, ʻoku ʻikai ko e siasi ke tau fakafalala he leipolo, ka ʻoku kei ʻulu pē ʻa Kalaisi ʻi he siasi. ʻE Faifekau, ko e tuʻu ko eni he taimi ni, mahalo ko e konga fakaʻosi ʻeta polokalama, te ta ʻalu leva ke ta fakamāʻopoʻopo, ko e ngaahi feʻunga pē ia, mo e toenga ʻeta taimi ka te u tuku atu kiate koe. Mālō ʻaupito Solo, ta foki mai eni ke fakamāʻopoʻopo ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, pea naʻa ta ngata foki ʻi he uike kuo ʻosi, ʻi hono fakahū pilīsone ko ia e toko valu ko ia ko ē, ʻa ia ko ē naʻe ʻave ki fakafolau ki Haʻapai. Pea naʻe ʻi ai ʻa e toko valu ai naʻe fakamamahiʻi kinautolu heʻenau hū he matapā Uēsiliana, pea iku ʻo ʻave kinautolu ki he kiʻi fale kapa ko ē naʻa tau ʻuhinga ko ē ki ai, ʻo laku ki ai ʻa e fuʻu toko 30 ko ia, ʻi he ʻaho ʻe fitu mo e pō ʻe fitu. Ko ʻeta hoko atu eni ʻo e talanoa ʻi he ʻaho ni, ʻoku ta kamata ʻi he tokotaha ko ia ko Sēmisi Nau. Pea mo e tokotaha ko Sione Havea. Mahalo ʻoku ke meaʻi pē Solo ʻa e haʻa ko eni fakaʻosi Nau, pea mo e haʻa ko eni fakaʻosi Havea. ʻA ia ʻoku nau. Ko e foʻi tokoua ko eni, naʻe feʻunga pē ʻa e foʻi tokoua ko eni ke na fakafofongaʻi e toko 37 mei he fānau ako Kolisi ko Tupou. He ko e kamata eni ke ʻunuʻunu atu e foʻi fakamamahi ki he Kolisi ko Tupou. Pea ko e ongo tangata eni naʻe toʻo mai mei, naʻe kamata ai hono fakamamahi. Sēmisi Nau pea mo Sione Havea. Naʻe feʻunga pē ia mo hono fakafofongaʻi e foʻi toko 37 ʻo e fānau ako Kolisi ko Tupou. Naʻe ui ke nau kau ki he kaʻate fakapuleʻanga. Naʻe toʻo fakahangatonu pē hono fili mei he Kolisi ko Tupou ʻa e foʻi toko 37. Pea ko e tuʻutuʻuni ke ʻave kinautolu ʻo akoʻi ke nau hoko ko e kau kaʻate fakapuleʻanga. Ke nau fakaongoongo ki he tuʻi pea mo e palēmia. Pea hono ui ko ia ʻo e foʻi ʻave ko ia, naʻe ʻi ai e meʻa naʻe fiemaʻu mai kimuʻa, pea nau toki hilifaki honau teunga koeʻuhi fakapuleʻanga ke nau hoko ko e kaʻate. Ko e meʻa ko ē naʻe fiemaʻu meia nautolu, ke nau fuakava. Pea ko e meʻa ko ē fakaloloma naʻe hoko Solo ki he ongo tokoua ko eni, naʻe ʻikai ke na fie, naʻa na fakafisi naua ke na fuakava. Koeʻuhi he ko ʻena loto naua ke talaange fakamatalaʻi mahino ange. Ko e hā e ʻuhinga ʻo e fuakava, ko e hā e lōloa ʻo e taimi te na fuakava ki ai. Kae foʻi pehē ange, ʻoange pē fekau ia kuo pau ke na fuakava. Solo, ke fakatokangaʻi ʻa e foʻi meʻa ko eni ʻoku fakafisi ai ʻa Sēmisi Nau pea mo Sione Havea. Ko e fuʻu palopalema eni ʻoku hoko he loto puleʻanga mo e loto Fale Alea he ʻaho ni. Ko hono fakamālohiʻi pē ke fai foʻi meʻa ko ē. Fakamālohiʻi pē ke fai foʻi meʻa ko ē. Taʻe fakamatalaʻi ʻa e ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai e kau tauʻi ʻo e faihala. Ko kinautolu ʻoku nau tauʻi e faihala, ko ʻenau fiemaʻu, folahi, fakamatalaʻi mai ke mahino pea toki fai fakamoʻoni. Kuo ngāueʻaki ʻe he tēvolo he ʻaho ni, ko e lī mai pē laʻi pepa ke fakamoʻoni. Pea ʻe sai pē ia kia kinautolu ʻoku mahino Solo, ē? Ka ko kinautolu ʻoku ʻikai mahino ki ai, tā ko ē ko e fakamoʻoni ia ke fakapoongi. Ko e palopalema ia naʻe fetaulaki mo e ongo tama ko eni. Talaange e ongo tama ʻikai ke na fakamoʻoni naua. Pea ko e meʻa mālie ia, ʻi heʻene hoko pehē mai kia Sione Havea, pea mo Sēmisi Nau. Pea naʻe haha ai mo ngāue pōpula ha niʻihi, naʻe ʻikai foki ke ui ha tamaiki ako ia mei he kolisi puleʻanga. Ko e kau ui kaʻate ko eni Solo, naʻe ʻikai ko e taumuʻa ia. Ko hono taumuʻa ʻoʻona ia ke nau tafoki mei Uēsiliana ʻo Siasi Tauʻatāina ka nau hoko ko e kau kaʻate fakapuleʻanga. Ka ke sio ki he meʻa fakafisi ai e ongo tangata ia ko eni. Naʻe tuku pilīsone ʻa Sēmisi Nau ʻi he ʻaho ʻe 15. Pea hili hono fakamāuʻi naʻa ne moʻua ki ha māhina ʻe ono. Pea ʻi he hili hono fakamāuʻi ia Naʻe ʻave ia ki ʻUiha. Ko e taʻu 1887, naʻe moʻua ai ha toko 12. Pea mei he Kolisi ko Tupou, ʻo taki kinautolu ʻo ngāue pōpula, ki he taʻu ʻe ua, ko ʻenau fakafisi, ke nau fai e fuakava. Naʻe kiʻi seiniʻi kinautolu heni ʻo fakafolau ki Vavaʻu. ʻI he ʻaho 2 ʻo Maʻasi, 1887. Naʻe haha ai kinautolu ʻo mātuʻaki tō ki tuʻa, Solo. Ko Sione Havea, naʻe feʻunga mo e foʻi tā ʻe 75 ʻo ne pongia ai. Foʻi tā, ʻe Solo, ko e foʻi tā ʻe 10, kuo ʻosi ongoʻi ʻe kita ʻoku sai ange ʻa e te mate, ʻikai ko ia? Moʻoni lahi, moʻoni lahi. Foʻi tā ʻe 10, kuo sai ange ʻa, mou toʻo atu ai, mou toʻo ʻeku moʻui. Foʻi tā ʻe 75 ʻo aʻu pongia, ʻikai ke ne toe lava ha meʻa kae fai pē tā. ʻIkai toe lava ia fute, ʻikai toe lava ia kenu. Ko Sione Havea ia, naʻe fai ki ai ʻa e foʻi hapo ʻe, pe ko e foʻi tā ʻe 75 ʻo ne pongia. ʻI heʻene ake hake, naʻe fehuʻi ange pe te ne tafoki ʻo tauʻatāina, ko ʻene tali, ʻoku ʻikai. Pea heʻikai ʻaupito ke u tafoki mei he siasi naʻa ku maʻu ai, feʻiloaki ai mo hoku fakamoʻui. Ko e ongo māhina ko Sānuali pea mo Fēpueli ʻe 1887, naʻe ʻasi ʻa e haha noaʻia pē ʻo e kau Uēsiliana ʻo laungeau. Pea ko e kau tautahi, naʻe vali malala ʻuliʻuli honau sino, heʻenau ʻalu fakakulupu holo ʻo haʻao ʻa e ngaahi ʻapi ʻo kumi ʻa e kakai ʻoku nau kei siasi fakaongo, pe ko e siasi Uēsiliana. Solo, naʻe taimuʻa foki ʻa e tokolahi ʻo e kau houʻeiki ʻo Tonga. Taimuʻa e kau houʻeiki ʻi hono fakangahikoviʻi mo fakamamahiʻi ʻa e siʻi kakai, ʻa e siʻi kakai tui Uēsiliana ʻi honau ngaahi kolo, mo ʻenau ngaahi fono naʻe fai, mo hono fakamanamanaʻi, mo hono fakamanavaheʻi kinautolu. Kae fēfē, ʻikai ko e anga fakatonga pē ia, totonu pē ia, ko e pule pē, pe ko e lao, ʻoku pule pē mālohi. Ko e lao fakatonga ia, ko e pule pē ʻa e mālohi. Solo, ko e fakaʻosi ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ko e toto ʻo e kau maʻata, ko e pulopula ia ʻo e lotu fakakalisitiane. ʻI he fakamoʻoni e tohi himi ʻa Toketā Molitoni, 591. Pehē ai ʻe Toketā Molitoni, ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻe kai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotu ē. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, ka ko Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi. Lafi he fai mo e fili foki. Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻetau faʻa fekuki, siʻetau meimei humu ē. ʻE ʻoʻi ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko e hala ʻo e kolosi, ko ha moʻui kuo feilaulau. He ko e hala totoʻia, he ko e hili ʻa e kolosi maʻu ʻa e kalauni ʻo e moʻui taʻengata. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou afea ʻetau polokalama. ʻOfa atu Solo, ki heʻeta polokalama kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Faifekau, pea ʻoku fakamālō lahi atu ʻi he lava lelei ko ē ʻeta polokalama Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kuo mou kau mai, tau kau fakataha ʻi he polokalama ni ʻo aʻu ki hono fakaʻosinga. Fakaafeʻi pē kimoutolu, tau toe polokalama pē ʻi he Pulelulu uike kahaʻu taimi hoko ʻa e 1 hoʻatā ka mou meʻa ā. Mālō Solo. Mālō Faifekau.